Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀôn sang lĕ ƀing găp kăp yơh. Snăn jing kơ tlam anai, dua ayŏng adơi mơi čang ră lĕ biă kơ tơlơi hơdip anăk Đêga drei dŏ tăp ngư ti ala čar Việt Nam, wơ̆t kơ ala čar tač rơngiao. Snăn drei ƀuh drei anai, drei ƀuh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tiŏ mdjai anăk Đêga drei, đuaĭ nao pơ Thái Lan, nao pơ Campuchia thŭn 2001 ih, 2002 ih. Truh 2024 anai anăk Đêga drei dŏ đôm ti ala Thái Lan anai. Wơ̆t kơ ih pô msĕ mơh, kơ kơnuk kơna tiŏ mdjai mơh. Snăn ih čang ră lĕ biă, biă kơ tơlơi hơdip ih ti ƀôn sang, tơlơi hơdip ih ti ala Thái Lan anai, tơlơi hơdip ih tŭm tơlơi dleh dlan, mơ̆ dah mơ̆ tŭm tơlơi dlan, thâo ih pô mơ̆ tơlơi ƀôn sang. Kơkuh bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drơi jăn suaih pral. Ayŏng adơi gơmơi pơđŏng đĭ, rĭm hrơi mông, mơ̆ng jưh dơi ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi ta đuaĭ mơ̆ng đưm či ta tơmâo tơlơi đuaĭ. Hrup hăng tơlơi anai, tơ mơ̆ rai Yuan trŭn ƀơi lŏn ala ta anai. Anai Yuan trŭn ƀơi lŏn ala ta ñu lĕ ta lĕ người kẻ xấu ñu lĕ, người phá rối ñu lĕ, người phá, chống nhà nước ñu lĕ. Mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng Yuan ka ƀu hmâo trŭn pơ ta dih, ka tơmâo tơm đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ka tơmâo thâo hmâo đĕ thâo chống Yuan, Yuan. Yuan anai yơh trŭn ƀơi lŏn ala dih. Yuan anai yơh pô phă pơrai ta, Yuan anai yơh pô pơdjai ta. Yuan anai yơh mă abih dưm dram gơnam ta ƀơi anŏ yôm yôm ƀơi lŏn ala dih. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆ ƀuh. Laih anŭn anai ngă dơ̆ng. Tơl mă ta dơ̆ng, tơl krư̆ ta dơ̆ng. Krư̆ met wa khŏm tuôn ta, ƀing thâo kơđi tơlơi, ƀing thâo tŏ tơlơi jơnum tơlơi Yuan lĕ tơlơi đaŏ ta lĕ tơlơi jơnum mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo jơnum đưm hlâo lah. Tơmâo lĕ mơ̆ lĕ mrâo anai Yuan lĕ đaŏ đaŏ anai tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo lĕ kơ tơlơi jơnum kâo lĕ mơ̆ng hlâo mơ̆ng đưm dih. Gum gôp, yua jơnum gum gôp. Yua pơlir, jơnum đôč. Ka tơmâo lĕ tơlơi đaŏ, đaŏ anŭn lĕ Yuan lĕ či lĕ đaŏ lah. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ Yuan lĕ mơi đaŏ ji, đaŏ ji, đaŏ Đêga, đaŏ Mi, đaŏ Pháp Yuan lĕ. Anai čăm biêng krư̆ kơđăl ta, lu abih bang met wa khŏm tuôn ta. Mơ̆ng đưm dih, ƀing ơi tha, ƀing khua pơtô, đa ƀing thâo phat kơđi, thâo iâu laĭ, đu tŭk tha đưm đưm hlâo lu lah, ană ƀơi lŏn ala dih lah. Tơ Yuan trŭn anŭn ngă lĕ. Truh dŏ 2001, 2003, 2004 anai, či lu lu Yuan ngă tơlơi lĕ ta chống nhà nước phá rối an ninh lĕ chia rẽ đoàn kết. Ta tơmâo tơm chia rẽ đoàn kết, tơmâo phá rối an ninh ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ trŭn pơ ta anŭn, Yuan nao anai ta rai, Yuan nao anai ta djai, Yuan nao anai ta phă. Tơlơi čư̆, tơlơi ê ta, rai kơm tâo ta, hlŏm nong ta, met wa khŏm tuôn dŏ čar anai čar dih. Tơm đa ayŏng adơi met wa ta đa sĭ čar Kampuchia đa ƀơi anŏ casino dih ñu sĭ. Ƀơi kơ đa ƀơi Arab Saudi. Đa ayŏng adơi ta dŏ črah črah čar anai čar dih. Mơ̆ pô anai mă bruă Arab Saudi mơ̆ hă? Lu mơ̆n lah ayŏng adơi ƀôn sang ƀơi anŭn. Gah tring kơ anŭn. Ƀơi ƀôn nu gah ƀôn. Tui lui ih ƀuh anŭn anai. Lu yơh. Tơlơi anai mă bruă Arab Saudi. Kơyua tơlơi kơ Arab anŭn kơnuk kơna dŏ hơdip hlăm Đêga drei, kĕ krĕ anăk Đêga drei, mâo tơlơi hơdip mơda ôh, tơl nao ngă hlŭn, ngă mơnă, nao mă bruă tui Arab Saudi anŭn. Đa đa nao tăm djai đa. Arab Saudi. Đa djai, Siu Suôn. Siu Suôn. Siu Suôn, djai yơh. Anŭn yơh sa dah anai, ih ƀuh tơ anŏ, tơ ala čar Việt Nam, tơ tơlơi tăp ngư tơ anŭn kơnuk kơna cộng sản kĕ krĕ tơ anŭn mơ̆ mâo tơlơi đăp năng ôh. Mâo đăp năng ôh, mơ̆ng hrơi. Yua tơlơi, yua lĕ ta, yua lĕ ta dŏ ƀuh, dŏ ngă, dŏ hmư̆ dơ̆ng tah. Dŏ ƀuh tơlơi mơta ta tăm tah, ngă kơ ta mơtam yua plư mplač mơtam yơh. Yua tăm brơi tăm anŭn nao phat dŏng ƀơi ƀôn hiu anŭn lah. Lĕ đăm brơi mơ̆ ôh, anŏ kơsar anŭn đăm brơi mơ̆ mă lư mă sơn pơ anai. Lĕ ƀing ta pă, čô ƀing ta pơ anai. Ñu ƀing lĕ ƀlŏr. Tui ñu lĕ ta lĕ ƀlŏr, ta mơ̆ mă lŏn Yuan yang min lah. Ta mơ̆ krơm sa čô Yuan. Tui ñu lĕ ta ƀlŏr. Ta đuaĭ anai yua kơ hlơi ta đuaĭ, đuaĭ yua kơ Yuan klin kơ ƀuh ta đuaĭ anai. Kiu ñu, tui ñu lĕ anŭn yang min lah. Kiu ñu anŭn ñu mơtah mơdrung, ƀôn sang ta. Ƀôn sang anăk Đêga ta. Brơi hmư̆ asăp ta ôh. Snăn anai, tơlơi mơtah mơdrung anŭn yơh. Jing brơi hmư̆ hlơi asăp ñu, tơlơi hmư̆ asăp ñu jing djai, djai. Djai tơlơi, djai anai tơlơi djai anai. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, nah hrơi lĕ, ƀrư̆ ư ya pa hrơi, ƀrư̆ hrơi ư ya pa prong. Lŏn nah truh ga jih. Anŭn yơh phung jŭ, phung Karen anai, phung Myanmar anai, 2001, 2021 anŭn ăt tơm blah lĕ mơ̆. Truh anai anŭn ăt blah lĕ mơ̆, či ngă blah ƀôn sang, blah jih ƀôn sang ñu anai. Ñu blah chính phủ ñu lŏ jing. Chính phủ ñu msĕ si kơnuk kơna cộng sản anai yơh. Tơlơi tơjuă ngă sat mơ̆ mâo čăt jing ôh. Ƀôn sang ƀun đin anăp ñai nao, anŭn ƀôn sang Karen anai đĭ blah yơh. Anŭn kâo čang ƀôn sang drei ai sĕ Karen anŭn kâo čang. Yơh lĕ. Kâo tơ min tah ƀĕ yang kâo min anai kâo min. Tơlơi yang tui ta mâo tơlơi kâo jing trŭn rai mâo mơ̆n ƀôn sang hin ya mơ̆n. Ƀôn sang ƀu lui lah, ƀôn sang kơ dŏ tơm dih anŭn ñu lu ñu čăm biêng anai dih anŭn lah ñu kơ mâo mơ̆n pran jua kơ dŏ mâo tơlơi min. Samơ̆ kơ ƀu khĭn lĕ ôh yang tui ƀôn sang. Kâo tơña, biă tơña anai. Tơdah phung Karen anŭn ñu čang Ñu čang msĕ si ñu gia nhập hăng ñu, mŭt ngă khan ling ñu. Tơdah drei čang ƀơ̆ng, drei dŏ hăng ñu mă ngă ƀôn sang ñu. Mă dah drei ƀu čang ngă ru ñu, tơdah ñu mâo klei dưi dih, ñu ru ta, tơdah ih mŭt mơ̆n anăn, tơdah ñu iâu anăn, iâu thơ. Tơdah lĕ arăng iâu thơ kơ tơlơi ƀai anăn ta mâo mơ̆n lah, mâo mơ̆n tơlơi čang ƀai yơh. Tơlơi mâo pô kơ, nô, pơmŭt hăng ta lĕ anăn pô mâo kơ mjing pơtrŭn brơi lĕ, mâo mơ̆n anăn plei pla ƀôn sang čang mơ̆n. Mâo tŭ tỉnh gah anăn, pô hŏ huyện gah anăn, pô anăn huyện pô anai pô ngă. Anăn mâo mơ̆n ƀôn sang mâo mơ̆n. Mâo ih lĕ msĕ si anăk Đêga drei dŏ tơlơi čar tơpơngư Việt Nam dih. Đuaĭ hrơi ƀơi anai čuk, ƀiădah anai ñu pia Karen anai. Karen anai lĕ ƀôn sang. Pơ anai ñu pia anai Myanmar. Boh prŏng ñu. Čar Myanmar jing čar ñu blah čar ñu dơ̆ng. Msĕ si ƀôn sang anai Karen anai blah chính phủ ñu. Lah. Yua chính phủ ñu anai tơjuă ngă sat ê mơ̆ dŏ tŭm thŭn êgao lĕ tŭm tuh pluh thŭn ôh mâo klei mdrŏng sah ôh. Snăn ƀôn sang đăm ư ăn ôh msĕ si hrơi 11 mlan 6 dih anăn. Tức nước vỡ bờ Yuăn lĕ anăn. Snăn anai mâo klei truh. Anăn ñu tơdah čuk Karen anăn tơdah ñu iâu, tơmô anăn. Hlei pô čang ru ñu, jai ñu ka blah anai. Ru. Truh anai mâo klei dưi tơdah ta čang khan ling. Ñu ru ta. Kâo mĭn chắc chắn kâo čang mŭt năm. Sắp tới kâo ƀuh anăn tơlơi anăn lŏn ala arăng ta ka ƀu thâo mơ̆n lĕ. Thâo ôh ñu mă. Tơlơi čang ta mâo. Ñu sa ai. Klei Karen anăn sa ai hrăm bĭt yơh. Ih tìm hiểu lăng. Karen anai. Kâo ƀuh msĕ si hlăm điện thoại anai, kâo ƀuh kâo kết bạn kâo đăng đĭ. Riêng về phung Karen ƀôn sang ñu. Khan ƀôn sang ñu mơ̆ng yơh. Mâo khan pô mkăn ôh. Anăn kâo ƀuh sa ai hrăm bĭt tơ mơ̆ phung Karen anai. Mâo mâo lĕ hlăp ôh anai. Anai Karen Strong anai. Ñu ăt hơi ăm mơ̆ tin nhắn kâo. Ƀuh. Msĕ si ƀuh anăn khan ling mơ̆ng yơh. Anai ƀuh mă. Trang Facebook ñu. Khan ling ƀôn sang anai. Ƀuh mă sa ai hrăm bĭt yơh. Ñu mâo mâo msĕ si đưm đă, đưm đă ră hlâo anăn msĕ si chính phủ phung ñu tơjuă ngă sat. Blah ñu mâo lu phe phái. Tui si kơnuk kơna cộng sản anăn sa phe phái đôč, đảng cộng sản Việt Nam. Đảng độc cộng sản là đảng độc tài, độc quyền, độc hại. Bản chất kơnuk kơna cộng sản anăn tham ô, tham nhũng. Tham ô, tham nhũng, yơh lĕ. Cướp đất đai. Giết người cướp của. Leh anăn Yuăn pia anăn múc nhà cửa arăng. Lah. Bản chất ñu, đảng cộng sản anai. Leh anăn či čang ƀing ñu công chức ñu. Msĕ si cái vụ chuyến bay giải cứu anai, cái vụ anai ñu pia anăn SCB anai, Trương Mỹ Lan anai. Lu cái vụ yơh Việt Nam. Cái vụ anăn test Covid anai. Toàn là công chức nhà nước. Ƀing đảng cộng sản mơ̆ng. Yơh lĕ. Yua dah Yuăn anai bản chất ñu anai phải là hối lộ, phải là tham ô, phải tham nhũng. Msĕ si Võ Văn Thưởng liên quan ñu pia anăn bất động sản, bất động sản Quảng Nam, hàng nghìn tỷ đầu tư bị thất thoát, ñu pia anăn vốn nhà nước, ñu liên lụy ƀơi anăn, anăn ñu bị tước chức, ñu bị tước chức, ñu chủ tịch nước anăn. Msĕ si ih kơi trợ lý Vương Đình Huệ, anăn ñu, anăn ñu Phạm Thái Hà, liên quan hối lộ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Lu công chức nhà nước lộ. Msĕ si chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, liên quan mơ̆ ñu buôn bán ma túy xuyên quốc gia. Lu mơnơ̆ng ta. Snăn đảng cộng sản là bản chất ñu là tơjuă ngă sat ƀôn sang. Tơ ƀôn sang drei ƀu ngŭ ôh msĕ si Karen ôh. Ƀôn sang srăng djai. Anăn anai msĕ si dua ayŏng adơi ta, ih kâo msĕ mơh. Tơdah anăn kâo lĕ anăn kâo dŏ pran jua anăn kâo ăt nao mŭt mơh phung Karen anai. Ru mơh phung Karen anai. Tơdah kâo ru phung Karen anai, tơdah Karen mâo klei dưi, drei được sống sót Yuăn pia. Một là dŏ pơ Karen. Kâo mjing ngă bruă hlăm Karen. Tơl hrơi adih anăk Đêga drei čang. Ba wĭt khan ling ƀơi Karen anăn. Blah phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anăn kâo ngă. Kâo čang. Ƀiădah kâo mâo mâo ai tiê klei mĭn lŏ ôh, mâo mâo ai tiê lŏ ôh ayŏng adơi. Mơtuôn leh. 48 thŭn rơgao leh. Tơdah kâo dŏ dăm mơ̆n kâo lĕ sẵn sàng kâo kết bạn anai bằng Facebook bất cứ ñu pia trang mạng nào. Drei ngă hră mơar drei lah kâo mŭt ñu pia ngă khan ling hăng ñu. Ru ñu, jai ñu mông ñu kơƀah anai. Snăn ai tiê kâo mĭn. Tơ kâo mĭn lĕ, ayŏng adơi met wa ta mơ̆ng čar lĕ ñu ngiao ñu mâo klei mĭn hrup msĕ anăn. Ta mâo mơ̆n lah ñu mâo klei mĭn, kơ lăn ala ta msĕ anăn. Samơ̆ ayŏng adơi ta ƀu mâo treh ƀang hăng ƀŏk ayŏng lĕ anai mâo nao kơnang, mâo nao mjang. Ƀôn sang djai anăn nao, krư̆ nao mơai. Ñu tŭk hơi nao, tŭk lăng nao, tŭk mŭt mơ̆n lah kơ ƀôn sang. Drei so sánh klei kơ anai so sánh hă. Tơdah drei nao čar ta Mi, hăng nao ru phung Karen anai. Yôm hĭn nao ru Karen anai mơh. Tơdah drei ru Karen, drei dŏ hăng Karen, drei srăng mâo klei dưi, drei srăng mâo klei nao prăp, hmâo tơlơi ƀơ̆ng prăk mlan mơ̆n. Tơdah drơi mâo chức quyền, drơi mâo dưi huy động khăn ling drơi, drơi đồng minh hăng Đêga drơi. Pơ drơi nao pơ čar Mi tơ Canada drơi, drơi nao tị nạn đôč, drơi nao duah ƀơ̆ng đôč, ñu pia phung UN ñu kra kơ ta ñu pia anŭn về nhân đạo. Kơ mặt chính trị ti la čar Mi tơ anăk Đêga drơi ƀu hmâo thâo hoạt động ôh. Ơ ƀu mă, lu kơpul. Kơpul čar Mi drơi dŭm kơpul, kơpul ti la Thái Lan dŭm kơpul, kơpul ti Việt Nam dŭm kơpul, ơ ƀu mă. Tĭng Y Mut thê, tĭng Y Duen thê, tĭng Y Rong thê, tĭng Ma Čam thê, tĭng Y Phơm thê, mthê mthê čih. Phung ană čư̆ mthê. Ƀu mă. Lăm čih čang anŭn kơ ƀu mĭn mâo sa ai ôh. Mơdah ta ru Karen, mơdah ta ru Ukraina, mơdah ta ru msĕ si dŏ Israel. Israel. Tơdah mâo tơlơi dưi sơrơi drơi arăng srăng ru drơi. Snăn. Kâo ƀuh. Tơ anai jing mông či laih kâo bơni lač jăk. Ơ, ayŏng adơi lu, tơ ayŏng adơi. Bơni lač jăk ih lu.